Smuoinnig an ollmhargadh is gireagat. An ceann na déon tusanú de h-earraí ag Siopadóireacht ann deanann. Nes dún de húla. Nuair hiúlann tú isteach an doras, an gasan tú ar chlé, nó hen tú dírithe nó an gasan tú ar híomh na láimhe deise. While an chuid is mó agaí, déir nuair hen tú isteach sa siopa go míonart casa ar chlé chun dul Siopadóireacht. Agus cén fá a bhaine na sin? Well, is dasóga an chuid is mó doing, scríomh muid linn ar lámh das, Círíonn sé sin go mbeidh de peacha rudaí sús linn ar lámh deas chomh. Beidh de brú trálaí leis an lámh clé. Tá go leor taide a bhaine le seo, agus tá níos mó seans go beacha tú níos mó rudaí sús le de lámh deas ná le de lámh clé. Tá muide chun féchant arnis ar an gcuí go raibhníonn muide bia ar an héimiid isteach san ollmhargadh, agus tá go leor cúiseanna ina raibhníonn muid bia éagsúla. Tá mu chun féchant ar sin níos. Chéad ceann is tócha ná blas. Tá tú an bia fiacha a haín leat don chuid is mú. Orintha má tú gur bheith ancuirmeach a sem beidir go beocht tú rud na ggó nach daí leat ach tása go te go mátit ach an chuid is múdan an peacha muid bia atá blasta. Dar ceann ná costas. Nuair a héon tú isteach san ollmhargadh, tá tú gur mothú go bhfuil tú fáil mhealladh ma. Agus bhí mar caint fhí seo hána agus an chuí go gcuireann ollmhargaí agus siopaí tairiscintí ar fáil chun tú a bhealladh chun na h-earraí éagsúla a cheannach. Tá an costas an tábhachtach nuair a héon tú macha doras, tá de gur mothú go nena tú go maith agus go bhfuir tú luachta chud airgid. Cé ceanna ná fógraíocht. Catar an túfás airgid ar ógraíocht I rinn na bliana. Smuoinnig ar bhia ar nós fiol a hagan ó airm. Go minic sna fógraí fecinn tú an airm, fecinn tú feiceáil an glas ag fás agus fecinn tú na beithí agus iad a breanú an sláintúil. Bí muide gira stocha an cinál fiol sin a cheannach an íos sin, ó tá fógraíocht anna hábhachtach. Caithe muide 25 faoin gcéad, nó 1 dar gcuid airgid ar airí atá próseáilte nó millseán, agus le fógraíocht tá tú gira fecinn tú an podcast tá sé an tábhachtach chomá. Agus tá mé chun caint fao sin anois. Bíonn na dahanna geala, bíonn siad I ggéire tú a bhealach, súann siad thuaisteach chun an tara a fiachasús agus é chuirteach sa trálaí, agus a ríist catar go leor airgid ar sin. Fiú le airí atá beidir clúdathe le pápéir, maithíonn tú go tú ceannach rudaigínt atá an sláintúil. Ach ní mar a híaltar vítar, caithfidh tú bheith cuairmach agus caithfidh tú na lipéidí I léamh gan fáil amach céirta stihantab. Cé ceanna lena am Siopadóireachta. In éireann, caithfidh breis is 2 uairach laig in aine seachtainna is dés na ollmhargaí. Siopadóireacht amháin mór agus an sin téann tú isteach beidir uairnú go eile rinne seachtainna chun rudaí beaga eile a cheannach. De réir mar chaithann tú níos mó ama sa siopa, tá níos mó seans go ganóid tú go leor rudaí, agus freisin ó thaobh ceol agus sailsiú, tá sí sin antábhachtach don ollmhargadh chun tú a bhealach chun níos mó ama a chaithfh sa siopa. Ceann ar nach tuncar dhaoine eile. Tá tuncar dhaoine eile áireann agus muid a ceannach rudaí. Má eice muid duine cáiliú nó duine dathúil nó manacín ag taispáint ara faoi le. Cuineáin muid ar sin agus tá seans go ganóid muid é. Tá tuncar acu áireann. Ach tá cúiseanna eile a beacha muid bia faoi le. Beidir ó thaobh sláinte de. Diabetig, dína go gaithfidh siad bheith cuairmach le siúncra. Caithfidh siad san bheith ancuairmach nach bhfuil an numach siúcras na rudaí tá ceannach acu, féacann siad ar na lipéidí gúnaí. Celiac, dína nach bhfuil an glúteine ithe, ní féidir le arán nó aon rud ar nós áúir cruinneacht agus rudaí mar sin nó orna ithe, caithfidh siad bheith ancuairmach. Fiol séinteoir, beidir go raibhníonn siad gan fiola ithe, mar sin peacann siad san airí nach bhfuil fiol iontab. Agus an ceann dearnach ar liste ná vegan agus peacann siad san airí nach bhfuil aon bhaintig targaí anamh sa phróisis. Chéad eile go tú go isteach san ollmhargadh. Bí ar an ardal go bhfuil siad I ggéire tú a bhealach chun rudaí a cheannach. Cínta dearfach be cearcha meach liste agat agus tú go le Siopadóireacht, agus ná té Siopadóireacht nuair tá ochrarsairt mar tá bhád níos mó seans go beocha tú rudaí nach bhfuil a teastáil a chorbe.